Danki, señor presidente. Señor presidente, na 1976 na Vancouver, Canada y na Istanbul na 1996 mundu a reuni pa papia over di Housing and Sustainable Urban Development. Na Quito, Ecuador, un delegashon di Parlamento i tambe un delegashon amplio di Ministerio di VVRP a asistí na e konferensha Habitat 3 ku ta tuma lugá kada 20 aña. Señor Presidente, den e reunion aki ku a wòrdu prepará durante años atrabes di Komishonnan di Nashonnan Uní kaminda a reuní na diferente parti di mundu i a negoshá pa finalmente yega na e Zero Draft ku ta e outcome document ku a wòrdu presentá finalmente komo e Draft Outcome Document of the United Nations Conference on Housing and Sustainable Urban Development Habitat 3. Señor Presidente, input mundial di práktikamente tur e desaroyonan ku awe ta tumando lugá, reunionnan ku a tuma lugá na México, na Filipinas, reunionnan ku a tuma lugá na New York, reunionnan ku a tuma lugá rònt mundu pa finalmente por a presentá e dokumento aki den e lokual ku nos a yama Habitat 3. Un deklarashon mundial kaminda desaroyo di siudatnan, paisnan den su totalidat nunka mas no lo tuma lugá di un forma no sostenibel, di un forma no pensando riba futuro. Lokual realmente sosodé na Ecuador, señor Presidente, ta ku a yama a. Sí, señor Presidente. Awor aki lo mama sende mi mic? Fecha ora? El a paga? Voorzitter a pag'é. Kon el a paga? Sí, señor Presidente. Pueblo di Kòrsou, aki na na Kòrsou nos tin un sistema basá riba un zonifikashon ku ya kaba Niun kaminda na mundu no ta wòrdu praktiká. I na Habitat 3, señor Presidente, mundu a deklará un bia mas ku esaki no ta e sistema di zonifikashon pa mundu. E Euclidean zoning ku ta basá riba un zonifikashon kaminda tur aktividatnan ta separá for di otro. Kaminda ta traha un cul-de-sac pa drenta den e zona industrial. Kaminda ta traha un cul-de-sac pa drenta den e zona di komplehonan di skol òf parkenan di ofisina òf na fast food restaurants òf na negoshinan ku ta duna servisio na pueblo a wòrdu eliminá i mundu na Ecuador a indiká ku nos ta bai pa un forma nobo, i mi ta quote, señor Presidente, By readdressing the way cities and human settlements are planned, designed, financed, developed, governed and managed, the new urban agenda will help to end poverty and hunger in all its forms and dimensions, reduce inequalities, promote sustained, inclusive and sustainable economic growth, achieve gender equality and empowerment of all women and girls in order to fully harness their vital contribution to sustainable development, improve human health and well-being, foster resilience and protect the environment. Señor Presidente, si nos sigui di e forma ku nos a pretendé di atendé ku nos desaroyo, kaminda tur kos ta separá for di otro, isolá for di otro, sin ku e tin un kuadro sostenibel, e tin un mix zoning procedure kalkulá, nos lo ta doomed to fail riba tur e puntonan ku mi a kaba di menshoná riba página 3 e artíkulo 5 den New Urban Agenda kaminda mundu, 193 pais na Ecuador a buta su firma Bou di e resolushon aki i hinkele den un proseso di implementashon na kada pais na mundu. Señor Presidente, nos a yena nos boka yen e último 10 añanan papiando di e New Millennium Development Goals. Nan ta outdated in the meantime. Habitat 3 a adoptá e nobonan. I señor Presidente, p'e motibu aki, despues ku nos a yega bèk for di Ecuador, ku tres kolega parlamentario ku awe ya kaba no t'ei den sala di Parlamento, probablemente un di nan ku lo retorná pronto bèk den Parlamento, nos a disidí ku nos no lo keda ketu, bai un konferensha afó den eksterior, bin bèk, aya, nada un pasa. No. Nos a bisa ku nos mester presentá e resolushon aki na sala di Parlamento i pa Parlamento bai over na adoptá esaki i manda un instrukshon duidelijk na gobièrnu di Kòrsou. I ta p'esei, for di siman pasá, e miembro ku no t'ei, ku pronto lo t'ei, señor Max Heintje, a bin ta prepará e kontenido di un moshon ku awe konhuntamente nos a prepará i nos lo presentá aki ratu pa nos atendé den sala di Parlamento i vota riba dje, señor Presidente. Pasobra mi ta kere despues di 21 aña, sabiendo ku for di na Istanbul ya kaba práktikamente e zonifikashon Euclidean, ku ta esun ku nos ta usa den nos EUP-regeling di 1926, ku a bira outdated den e último 70 añanan yegando Istanbul na 1996, señor Presidente, awe na aña 2016, kaminda na Habitat 3 a adoptá e zonifikashon nobo pa un desaroyo sostenibel tur kaminda na mundu pa bai wòrdu atendé kuné, ku lokual nan a yama the call for action, señor Presidente, awe, den e salanan aki, mi ta kere lo ta históriko pa despues di 21 aña, señor Presidente, ku nos a keda konforme nos propio leinan, señor Presidente, pa kada 5 aña revisá nos lei di zonifikashon, awe no a keda nada otro pa Parlamento di Kòrsou manda un señal duidelijk ku nos ta asumí e responsabilidat di desaroyo urbano i di kasnan bou di nos ala di Parlamento pa yega na un kambio legislativo ku ta klòp ku tempu, ku ta klòp ku e desaroyo di mundu, ku ta klòp ku e desaroyo sostenibel. Kaminda nos lo hasi nos propio habitantenan un fabor dunando nan espasio pa nan por biba den un pais kombatiendo di bèrdat pobresa, kombatiendo di bèrdat tur e formanan i dimenshonnan kaminda nos ta redusí, danki señor presidente, nos ta redusí e inigualidatnan ku tin den nos propio pais i nos ta sostené i promové e desaroyo sostenibel. Señor Presidente, aki despues di e tandanan di miembronan di Parlamento, nos lo tin ku vota pa adoptá tur lokual awe ta pará den e resolushon di Nashonnan Uní ku a wòrdu adoptá ayanan na Quito, Ecuador, den luna di òktober 2016. Señor Presidente, nos ta keda te aki nan. Danki.